Ibá Rohingya TV News, aijja 17 tarík Januari 2017, mongolbaror hóbor. Añí mastor Nurul Kodor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkanor mazé Mog ókkol miliyóre oinno hítarar Buddhist dórmo koum ókkol asé dé híin loiyóre hítara fañssúa síyasi parti baindé dé yián zana giyé. Tóile héçe bútore Yekain Miyuci parti, mani Mogor parti, ar uggúa Daine Lumiu Miya Thuteye parti, Sammo ókkolor parti, ar uggúa Kami Amiuta Pointiu Thuteye parti, ar uggúa Kui ókkolor parti, ar uggúa Miu Amiuta Dimokrasi parti, uggúa Murungor Dimokrasir parti, ar uggúa Miu Taiyinda parti, ar uggúa Murungor Bacindar parti, en hoiyóre hítara fañssúa síyasi parti bañdíyore, parti fañssúa uggúa óigiyoi dé yián zana giyé. Tóile hé parti fañssúa 2020 mazé zibá niki búth óibo, búth íbar mazé parti fañssúa búthor mazé tíai zaibo dé yiáno zana giyé. Arekkán óilde Mongdur mazé Oktoboror 9 taríkor mazé mamela óiye dé, mamela iínoré sáit goríbolla, taakid goríbolla accíl dé Miss Yanghee Lee. Mamela iínoré sáit gorí, taakid goríyoré baade goto hailla háñzinna Aikkafor mazé foóñiccé dé yián zana giyé. Tóile híba Aikkafor mazé zaiyóre, Aikkafor ziyólhánat zaiyóre, ziyólhánar kodi ókkol loiyóre dol óiye dé yiáno zana giyé. Tóile yar baade Arkan Stetor hókumotor zimmadar ola ókkol loiyóre dol óiye dé yiáno zana giyé. Tóile híyar baade Aikkafor mazé ekkeda tóuror kiyang ziyánoré niki Cuwe Zedi Kiyong buli hoi tóuror kiyang asé. Tóile híyan tóur híyanor, tóuror kiyang híyanor zimmadar tóur zibár nam niki Ariya Wenta buli hoó, híbar loi dol óiyoré héçe tóuror kiyangor mazé híbaye dórmo goijjé dé yián zana giyé. Tóile tóuror zimmadar zibár nam niki Ariya Wenta hoó, híbar loi dol óiye dé thaimor mazé Mongdu thaná cókor mazé ziín niki Musúlman ókkole militari ókkol, lunthíng ókkolóre dol ói zora di diyóre mari félaiyé dé, iín boddac gorá za dé mamela noó, iín becá bicí hóraf mamela ókkol goijjé, en hoiyóre Miss Yanghee Lee-ye en hoiyé, en hoiyóre zibá niki tóur híyanor, tóuror kiyang híyanor boro tóur zibár nam niki Ariya Wenta hoó, híbaye hoiyé dé yián zana giyé. Tóile Aikkafor mazé tóuror kiyangor mazé zaiyóre tóur loi dol óiye dé thaimor mazé Arkan Stetor mazé duwá koum asé dé, koum dinúaye fúañ fúañ human right faibolla buliyóre aññí kucíc gorír dé yiánoré tuáñrattún zendila modot gorá foré héndila modot goró, en hoiyóre tóuroре aros goijjé dé yiáno zana giyé. Arekkán óilde Butidongot doine ziyánoré niki Dhu U Tema buli hoi fara asé, fara yíanor óicoremu Yunus adde. Ar uggúa Piyaintong hoódde fara híyanot Tabbe Taher tará dunízon miliyóre é farar mazé asé dé manúic ókkolóre dhoilla bodhoilla báhana lagaiyóre becá bicí zulúm gorí thiañ foicá gunári lodde yián zana giyé. Tóile héndilla thiañ foicá di nofaré dé gorib manúic ókkolóre thiañ nodilé gáñthir mazé lagai diyóre becá bicí zulúm askar gorádde yián zana giyé. Tóile héndilla zibá niki Dhu U Temar farar óicoremu Yunus asé, híba loi aródde Piyaintongor mazé asé dé Taher, ítara dunízone fara híyanottún hátzon maincóttun 15 lákkua thiañ maiggé dé yián zana giyé. Zodi tuáñra thiañ nodilé becá bicí zulúm háiba en hoiyé. Tóile é farar mazé asé dé manúic ókkol becá bicí gorib manúic dé hétolla buliyóre hítara thiañ maiggé dé thiañ hédun thiañ di nofariyar hítara gáñthir mazé loizaiyóre é hátzon manúic iínoré border guard lunthíngor gáñthir mazé loizai becá bicí maiddór goráiye dé, zulúm goráiye dé yián zana giyé. Tóile héndilla thiañ di nofarónor zoriya zulúmor cíkar boinné dé manúic óilde Rocid Ahmod, bafor nam Yusuf Ali, Nuri Salam, bafor nam Muhammod Cofi, Amanulla, bafor nam Amin Corif, Baca Miya, bafor nam Basa Miya, Muhammod Kasim, bafor nam Fozol Ahmod, Soita Ahmod, bafor nam Amir Ahmod, Muhammod, bafor nam Kala Miya. Arekkán óilde Bormar hókumote Arkan Stetor mazé asé dé Rohingya Musúlman ókkolóre NVC card gosáibolla buliyóre becá bicí kucíc gorí baade híyanor mazé kamiyab noóiyoré ehón electronic smart card buli hoiyóre dibolla buliyóre kucíc gorédde yián zana giyé. Tóile electronic smart card buli hoi dedde iínor mazé boóut dhoikká mamela ókkol táibo, yián Bormar decór hókumote oinno koumoré zendilla goríyoré card ókkol der, endilla Rohingya koum ókkolóre endilla ek dhoilla nodibó en hoiyóre manúic ókkole boóut zone endilla antas gorédde zana giyé. Tóile héndilla antas gorédde thaimor mazé Butidongor toónor mazé uggúa Bor Rofik, ar uggúa Dhaktor Bocír, ar uggúa Mastor Abul Kalam, itará Musúlman ókkolóre becá bicí zut diyóre becá bicí sif diyóre kaát ókkol iín gosíbolla bóliyóre tará becá bicí hókumotór fuáñti sáti dedde yián zana giyé. Tóile kintu elektronik esmát kaát ókkol iín dedde eçé óde óde Mogóre yó der, Musúlmanoré yó der. Tóile kessú Ruáingga Musúlmanor síyasotóre báfe de manúic ókkolé éndila moka de Musúlmanoré dedde éçe hámaha Musúlmanoré forók gorí dibou, én hoiyóre mamela iínoré biccác nogorédde yiáno zana giyé. Tóile esmát kaát iínoré rékkua Búddi Dhongór rékkua taáittu 10-15 zone loiyé, héndila rékkua leéttu 4 lombór rékkuattu 20-30 zone loiyé dé yián zana giyé. Tóile héndila laáwa koite hókumotór manúic ókkol rastattún háñçi zade héçe gura fuain ókkolóre lot faile rastaré tuáñrár Bañal hotár mazé ki hoó, honókkan cisoré tuáñrár Bangali hotár mazé ki hoó, én hoilé manúic ókkolé Bangali hotár mazé héndila hoó, én hoiyóre juab dede hotá iín ókkolóre ítara bídiyo goríyoré loizagói dé yián zana giyé. Hétolla bóliyóre hókumotór ze honó uggúa maincé tuáñrár Bangali hotár mazé uánoré ki hoó, yiánoré ki hoó, én hoói fusár loilé añárár Bangali hotá noó, añárár uggúa Ruáingga hotá, Ruáingga hotá tendila hoó dé én hoiyóre juab dibolla bóliyóre Ruáingga TV niusor midiyar torfóttun aros gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóbor óilde dur.